Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 27 zanlei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Ukri Ṭha sakhan kahdohnak ah CDM Sanhnih pa meithal kuan nih a khen caah an nunnak a liam. CDF Thantlang, CNA le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi. Myanmar ram ah hramhram in uknak lak a si hnu ah bom le raltuknak thilri ruangah ngakchia 115 an thi tiah UNICEF nih a thanh. Ceuhse in Si pensen eimi ralkap ngun'uai kah a tong i a thi. Naypyidaw le Pawngre ah nan CDM siangcachim cheukhat le sac sin thawngpetu tiah ruahmi pawl zong kah an tong i minung pathum nak tlawm lo an thi. Mizoram ah sianginn a kaimi Myanmar ngakchia an karh. Dimosu peng ah sac ralkap le KNDF kahdohnak a fak chin. Kalaymyo ah Kalay Police Service nih rithaisii sing zakhat man an tlaihmi an khangh. Intaw Mingkung khua ah sac ralkap an lut, phungki inn thilri le mipi thilri an fir. Putin nih Ukraine a dohnak cu G7 lutlai hna nih lungrual tein an dohkalh timi tlangtar pawl an si lai. A hmasa bik ah Ukrit Ṭha sakhan kahdohnak ah CDM senhnih pa meithal kuan nih a khen caah a nunnak a liam timi a si lai. Karen ram Myawaddy peng Wolemyai Ukrit Ṭha sakhan kahdohnak ah KNDO in Commando Waylin Aung cu meithal kuan nih a khen caah a nunnak a liam tiah theih a si. June ni 26 ah sac ralkap sakhan Ukrit Ṭha sakhan cu KNDO, KNLA phu hna nih sakhan lak ding in an kah hna lio ah a ṭang ah kuan nih a khen caah a thih hi a si. A thimi Waylin Aung hi uknak lak a si hnu in sac ralkap lei ah ṭang duh loin senhnih he CDM a tuah i sac ralkap uknak a dohtu pakhat zong a si ve. Amah hi CDM a tuah lio ah meithal pahnih he CDM a rak tuah. Nizan kahdohnak ah a ṭaang ah kuan nih a khen. Thlop ding in kan kirpi ko nain lampi ah a nunnak a liam. Amah hi RPG a tlaimi a si tiah Vietnam ralram ah a ummi nawlngeitu pakhat nih a chim. Hi kahdohnak ah hin KNDO lei in a thimi le ai hliammi an um bantuk in sac ralkap lei zong in a thimi le ai hliammi an tam tiah theih a si. Tuzing tiang ah kaphnih kar kahdohnak a fak ngai tiah theih a si fawn. Ukwe sakhan cu lak ding in KNDO, KNLA phu hnih fonh nih an kah hna i sac ralkap lei nih hriamngan he cunglei he an kah hna tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an kah tuk ruangah a pawngkam a ummi khuate hna cu an zaam hna tiah theih a si fawn. India Mizoram ah cacawn khawhnak dingin Myanmar ngakchia tampi ramri lonh in India ram chungah nifatin in luh a si. Mizoram cozah bawmhnak Chin ralzaam bawmtu phu hna nih Myanmar rammi ngakchia thonghnih leng an bawmh hna i ngakchia dang zong an ra chap tiah Chin mipi phu nih an chim. Chin le Sakan lei kahdohnak ruangah sianginn kai kho loin Myanmar ngakchia pawl India ramri Mizoram chungah nifatin in an lut tiah Chin mipi phu nih VOA ah an chim. Kum li in kum 15 kar Myanmar ngakchia thonghnih leng Mizoram ah ca an cawng. Mizoram cozah nih Myanmar ramri ngakchia pawl kha India ngakchia pawl he sianginn kaiṭi khawhnak nawl a pek hna tiah Projects to Support Refugee for Myanmar rianngeitu nih VOA ah a chim. Mizoram cozah nawl in sianginn a kai khomi ngakchia pawl hna cu kanmah lei ngakchia pawl he aa khat tein kaiter an si. Uniform textbook zong cozah nih a bawmh hna nain a za tiin a um lo. Hindi holh in cawnnak sianginn pawl a kaimi Myanmar ngakchia pawl caah a har bik cu holh a si. Cucaah Khrihfa biakinn cheukhat kha sianginn ser in Myanmar ngakchia pawl a dang tein cawnternak zong a um. Myanmar ram cacawn ning in chimh a si, ngakchia zakhat leng an si. Cu bantuk in Myanmar ram cacawn ning in chimhnak sianginn ahcun ramchung in a rak zammi siangcachim pawl hruainak in chimh a si tiah Mizoram Lungle khua Myanmar Refugee Relief Committee hruaitu Salai Charlie Kap nih VOA ah a chim. Nifatin Myanmar lei in ngakchia 100 hrawng India-Myanmar ramri lonh in sianginn kai ding in an rak phan tiah a chim. Cheukhat khua ahcun Myanmar ram cacawn ning in chimhnak sianginn a um caah kai an duh colh. Cheukhat hmunhma ah Myanmar hngak sianginn on a si caah kal an duh. Ralzaam pawl hmunkhat te ah fonh in sianginn sakpiak kan duh ko hna nain kan hmunhma nih a pha zo lo. Cucaah khuate ah um a si. Khuate ah an kai. Cheukhat cu kai lo zong in an um. A ruang cu holh an i harh tuk caah a si. Mizoram ah sianginn a kaimi Myanmar ngakchia 2000 hrawng an um lai tiah a chim. Ti a har tuknak Mizoram ah Myanmar ralzaam pawl i ṭhencheu dih a si caah sianginn pakhat ah hmunkhat tein cachimh khawh an si rih lo tiah Chin mipi phu nih VOA ah a chim. India ah aa dormi Myanmar ralzaam hna eidin caah Mizoram um Chin miphun phu pawl ralzaam bawmtu phu pawl nih bawmh an si. Sac nih hramhram in uknak a lak hnu ah India ram a phanmi Myanmar ralzaam 40,000 hrawng an um tiah ruahdamh a si. Myanmar ram kahdohnak cungah hngat in ralzaam cazin aa thleng lengmang tiah theih a si. Dimosu peng ah ralhrang le KNDF kahdohnak a fak chin. Dimosu peng Dongankha Kungta le Tesu le khua ah ralhrang pawl le KNDF KA, PDF Loikaw, PDF DMO, KRU ṭangrual cu June ni 25 ah fak ngai in an i kap tiah theih a si. Kahdohnak hi zinglei suimilam 6 in an thawk i chun suimilam 2 tiang, suimilam 8 chung hriamngan he khat le khat kan i kap tiah KNDF nih an thanh. Indo Minkung khua ah ralhrang an lut, phungki inn thilri le mipi thilri an fir. Sikan ramṭhen Indo peng Minkung khua ah ralhrang cu June ni 24 ah an lut i phungki inn thilri an fir, tangka an lakpiak hna tiah theih a si. Minkung khua i inn 160 leng ummi a si i a tam deuh cu ralhrang nih an inn an bauhpiak hna. Suingun chawva thilri dangdang le tangka tiang an lakpiak hna hlei ah ralhrang nih thilri an hrawhpiak dih hna tiah theih a si. Khuachung ah ralhrang nih hriamngan an kah caah mipi inn sarih a rawk, cun an inn lo zong lak awk tlak loin an rawk dih tiah theih a si. Myanmar ram ah hramhram in uknak lak a si hnu ah bomb le raltuknak thilri ruangah ngakchia 115 an thi tiah UNICEF nih a thanh. Myanmar ram ah 2021 February thla thawk in vawlei tang phummi bomb le raltuknak thilri ruangah ngakchia 115 an thi cang tiah UNICEF nih June ni 24 ah a thanh. Magway ramṭhen Kankaw ah bomb a rak puak i kum 7 ngakchia pahnih an thihnak kong he pehtlai in UNICEF nih a thanhmi a si. UNICEF thanhning ahcun 2022 January in April thla tiang ah vawlei tang phummi bomb le raltuknak thilri ruangah a thimi 47 an si tiah a thanh. Bomb pawl le raltuknak thilri hna cu Myanmar ram ngakchia an nunnak a thah hna pinah pumtlamtlin lonak zong a chuahter tiah UNICEF nih theihternak a tuah. Cucaah aa khawngdengmi hna caah bawmhnak tlamtling tein a phak khawh nakhnga vawlei tang phummi bomb pawl hman lo le raltuknak le thilri pawl thenh ding tiah forhfialnak a ngeih chih. CDF Thantlang, CNA le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi. 2022 June ni 23 Thantlang khua zanlei sang ah Chinland Defense Force Thantlang le CNA fonh in Kawl ralkap hna he kahdohnak a um. Hi kahdohnak ah CDF Thantlang member le CNA ralkap cu kan him dih hna. A thaizing ah kahdohnak hmunhma ah hlathlainak kan va tuah i sac ralkap hna an thi le an hnai ceilak te hmuh a si. Cu hnu i thawng kan theih ning ah Kawl ralkap pahnih an thi i tampi hliamhma an pu tiin thawng kan theih tiah CDF Thantlang Information and Public Relations Department nih a thanh. Ceuhse in si pension eimi ralkap ngunwei kah a tong i a thi. Naypyidaw le Pawngle ah nan CDM siang cachim cheukhat le SAC sin thawngpetu tiah ruahmi pawl zong kah an tong i minung pathumnak tlawm lo an thi. Kachin ramkulh Myitkyina peng Lekung sang in SAC thawng a pek tiah a ruahmi pawl cu Ceuhse in si pension eimi ralkap ngunwei kah a tong i a thi tiah khuami hna sin in theih a si. June ni 27 zing suimilam pariat le cheu ah Ceuhse in si pension eimi ralkap Ngunwei cu Myitkyina Zilun hmunhma number 13 Siangsang run hmai ah cycle in aa chawh lio ah kah a tong i hmunri ah a thi colh. Ralkap hlun Ngunwei cu Ceuhse in Myitkyina ah aa ṭhialmi a si i Myitkyina zong ah SAC caah thawng a lak ruangah kah a ton hi a si tiah thawngfianhnak tuahmi dohthlennak phu sin in theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Naypyidaw Pyimana peng Alechawng khua Siangniam run in nan CDM sianguk saya le siangniam cachim saya pahnih hna cu June ni 25 zan suimilam 10 ah kah an tong i saya pakhat a thi. June ni 25 zan suimilam 10 ah sianginn rianṭuan line ah sianguk U Mawng Mawng Ta, Siangniam cachim U Ne Win Htun le U Hlai Min Htun hna an pathum in aho si theih lomi hriamtlai phu cheukhat nih an kah hna i U Ne Win Htun a thi. A dang pahnih cu an thlopbul lio hna a si. Cu pinah Pekhu ramṭhen Pi pengkomh Pawngre peng ah SAC thawng a pek tiah ruahmi minung pahnih an kah hna i an thih kong Pawngre peng mizapi vengtu phu nih thawng an thanh. Pawngre peng Titpoh khua komh Letpankung khua in Win Naing The le Ceudaka khuakomh Ale khua in cu an kah hna i June ni 10 zan suimilam 10 ah USDP cohlangmi Letpangkung khua in Win Naing The cu a inn ah an thah. June ni 25 zanlei ah Ceudaka khuakomh Ale khua in SAC sin thawngpetu tiah ruahmi Mincaw cu an kah tiah theih a si. Putin nih Ukraine a dohnak cu G7 lutlai hna nih lungrual tein an dohkalh. G7 vawleicung chawlehnak a lulei a simi hna cu zarhpini ah khan Germany ram Bavaria ah tonnak an ngei i Putin nih Ukraine a dohnak cu lungrual tein dohkalh ding le eidin hmanrua thilman a kaimi a ṭum deuhnak ding lam kawl ding kong zong an i ceih tiah theih a si. Ukraine venhimnak kong he pehtlai in Germany nih American he hmunkhat ah kan ṭuanṭi ko lai tiah fehternak a tuah kong zong Scholz nih a chim theih a si. Ukraine ram kong an i ruah pinah G7 hna nih dollar billion 6 man an ngeihmi innpi sak an timhnak kong an thanh zong theih a si. Mah hi chawlehthalnak hi American mipi hna tel in le ramca zong ah ṭhathnemnak a ngei lai. Mah nih hin chawlehnak a santer chin lai. Hmailei ah thil ṭha kan i hrawm khawhnak ding lam pakhat zong a si tiah Biden nih a chim. Mah hi i tonnak ah hin democracy ram hna cu rawlṭam tihalnak tlauter le sifah lonak ding kong le Putin nih ram samh a timhmi zong hi an dohkalhnak a langhtertu pakhat zong a si tiah Germany minister nih a chim. Nithum chung tuahmi G7 pannak a dih in lutlai hna cu NATO meeting kai ṭhan ding in Spain ram Madrid khua ah an phan hna tiah theih a si. Aizawl ah a voi 46nak Salai Ṭim Vawng U thih camtuaknak an hmang timi tlangtar a hmasa bik ah ka chim lai. Chin ramkhel pasalṭha Salai Ṭim Vawng U thih camtuak cu Aizawl khuapi ah sunglawi ngai in an hmang tiah theih a si. Mizoram Aizawl khuapi Thara Research ah June ni 26 ah sunglawi ngai in an hmang tiah The Matupi Times nih a langhter. Hi puai ah hin Chin ramkulh Chief Minister hlun Salai Lian Luai, Salai Isa Khen, Guys from Chin le mino tampi an i tel tiah theih a si. Salai Tim Mong U cu ramkhel ruangah Kawl ralkap nih an rak tlaih i June ni 26 1976 kum ah hri in an thlai i an rak thahmi pasal ṭha a si. AA nih Riatehtawng peng ah sac ralkap rianṭuantu pahnih an tlaih hna. Rakhine ramkulh Yatehtawng peng ah Arakan Army AA nih sac ralkap rianṭuantu minung pahnih an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. An tlaihmi hna pahnih ah pakhat cu Department of Industrial Supervision Officer U San Lin Aung le Yatehtawng khuapi um Cushin chimtu Saya Zaw Hing Htun an si tiah U Zaw Hing Htun a pa nih a chim. U San Lin Aung hi Department of Industrial Supervision Officer a si i a pa hi ralkap lei ah rianṭuantu pakhat a si. An pahnih tein lunghrinh ruangah an tlaih hna tiah khuami nih an chim. Hi hna pahnih tlaihnak kong ah AA in chimnak nawlngeitu Khaing Tu Kha nih cun thil cangmi kong a theih rih lonak kong le thil sining ai fian hnu ah thawngthanh ṭhan a si te lai nak kong a chim. Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung tuah ding in NUG nih halnak. Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung tuah ding in NUG Wunji nih America ramdang wunji ruahnak petu sin ah halnak a tuah. America ramdang wunji ruahnak petu Mr. Derek Chollet sin ah NUG Prime Minister Maung Win Khaing Tan nih cun Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung No Air Fly zung tuahpiak ding in June ni 23 ni ah online in a hal tiah NUG Media PVTV nih a langhter. Minung cio zawnruah bawmhnak cu NUG, CRPH, EAO, PDF hna hi bawmh ding in siseh, No Air Fly zung tuahpiak ding in halnak a tuah. NUG nih cun acozah pakhat bantuk tein a ukmi hmunram hna ah sianginn a onnak kong, ngandamnak caah caan karlak caah sizung a tuahnak kong pawl zong a chim i thimnak zong hi sac ralkap nih tuahnak nawl a ngei lo i mizapi zong nih an cohlang lo timi kong ceihmainak an ngei. Hi bantuk in NUG Prime Minister nih a halnak cu US ramdang wunji ruahnak petu Mr. Derek Chollet nih zeitindah a leh ve timi kong ah zeihmanh langhtermi a um rih lo. Banmo ah KIA le PDF fonh in kahdohnak an tuah. Sac ralkap 61 an thi. Sagaing ramṭhen, Kata pengkomh, Bammoh peng, Minkung le Yuata Yua karlak ah sac ralkap le KIA Kata Battalion pahnih, Bammoh PDF, Injo PDF hna June ni 23 ah kahdohnak a chuak i sac ralkap 61 an thi tiah Bammoh Revolution BR rianngeitu nih Yangon Khet Media ah a chim. A thimi le hriam kan chuh khawhmi hna hi cu atu tiang cun chim awk a ṭha rih lo. June ni 23 ah kahdohnak voihnih a chuak. Atu lio zong ah a chuak ṭhan khomi a si. Kanmah lei in fakpi in khawndennak a um lo tiah a chim. Kahdohnak chungah sac ralkap pawl a thimi an tam caah an hawile ruak hmanh char loin an zaam dih i Bammo Revolution BR nih kan khanghpiak hna tiah a chim. Kankaw peng Sape khua kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi. Kankaw peng Mitta tiin pawng in Yimma khua le Sape khua karlak ah a ummi sehzung ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl cu CDF KKG Battalion panga le hawikom phu hna nih June ni 19 ah an kah hna i sac ralkap pakhat a thi tiah CDF KKG nih June ni 24 ah a thanh. Sac ralkap thazaang 90 hrawng nih Kankaw peng Panan khua le Sape khua ah an lut i zu, beer le mipi cycle pawl an khangh tiah theih a si. June ni 19 kahdohnak chungah CDF KKG phufonh lei in him tein an kir kho tiah theih a si. Kalaymyo ah Kalay Police Service nih rithaisii singza man an tlaihmi an khangh. NUG cozah ramchung le minung luhchuah zohfelnak vuanci zung kuttang i Kalay Police Service in thlaruk chung i rithaisii an tlaihmi le thilri pawl cu June ni 26 ah an khangh tiah theih a si. KPS nih rithaisii an tlaihmi hi bingrang kg 293, bingdum kg 2983, thinlung le thathawhternak sii 3954, rithaisii caah hmanmi sichunhnak pahra a zate in tingza le hleikua le thong 50 le thong nga man an khangh hna nak kong cu Kalay Police Service nih an thanh. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.